komfonele utlwele unketsetsa dipholo veke a komfonele utlwele unketsetsa dipholo veke a komfonele utlwele unketsetsa dipholo veke goba di siwe ke nako unketsetsa dipholo veke goba di siwe ke nako unketsetsa dipholo veke a komfonele utlwele unketsetsa dipholo veke a komfonele utlwele unketsetsa dipholo veke a holwa ke sa o tsebe unketsetsa dipholo veke a holwa o sa ntsebe unketsetsa dipholo veke a komfonele utlwele unketsetsa dipholo veke a komfonele utlwele unketsetsa dipholo veke Ida ka bua ka seteng ya fitile mogala Sefako ke buetsa bashanyana bana ka ba buetsa kare le hona jwale ke ntse ke di tisa ditaba ke re le fono ke e batle pokothonyana go tloa tsatsing lela ke tlo e fa ngwaneno a kgaitsedi ya ka ke e batle batho ba so ba ida ba opa diatla 93 ha e kena ngwane motho na e fitla di difono le boang ba opa diatla ba re technology jwale e phahame mogala Sefako re tota re bua le batho ba so ba o di madi tlhaba re eme Gauteng maboneng ye la wena mogala Sefako le boanye ke tsitsinyehile ba kwa ngwane motho la ke tsitsinyehile ba fa ke senyehile ke ntse ke tjho technology ke ema le ha e kakatša utlwa ke sa rate kena lapeng la ka e senya mogala tshotetse sekwanyela mmatlokweng bana ba ka namane e tshehla ya ka tlokweng ke ba tsholletse thateng le ha e le mona ke ba ruta ba tletse le dikolweng le ha o ka fihla lapeng lela la ka tlokweng bana ba ka lefono a ba so e tshwarele boang o tlo o inahane ke a o eletsa o dimane fatshe bona nthwela e qadile malapa ba ka tlokweng malapa a mang a goane dikotokoto ile ga e thabela technology wa ka tlokweng bona le dicomputer ke tsena di go opisa dihlooho ngwane motho na ke a e etsa le bamo ba tla ba e ngola barutedi ba naga nna we le bana ba ka ke ba uetse ke tile ngwane motho na ke re go betere ke lo utswa dikgomo fogeisi tata kwana ke le uetse lentswe la o katela ngwane motho na ha o ntso founela le boang ka poraefete o ntso itshotla gobane godima lefatshe namane e tsa tlhantho tsa senyang pelo dingata godima lefatshe ke uetsitse bashanyana bana mosia moketla kare bashanyana le sa inagane nna le boang ke tšhintšhile maikutlo ke lapeng lela la esola ka tokwang poraefete e dula e tsoboga motsenyeng ditsa di etswa ke modimo dithata di etswa ke modimo dithata a be ke motho di male fatshe namane e tshehla ya ka tlokwantsa ha e di tla tlhaela motseng ke ntse ke tshomogela Sefako ke ntse ke re ha ebe ke sa ratele go di a komfonele utlwele unketsetsa dipholo veke a komfonele utlwele unketsetsa dipholo veke a holwa o sa ntsebe unketsetsa dipholo